El a nase nuebe di ougùstùs diesnuebe seis nuebe. E ta kantante, pianista, kompositor, areglista. Awe nos ta bai papia ku Juan Angela. Bon bini den Dale Clave. Nos ta bek un djisei. Hey, Mi tin problema ku mi wowo na amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda kua óptika bo a bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e óptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na shete unu shete, ochenta i ocho diesinku, WhatsApp shete nuebe sinku, ochenta i ocho diesinku. Óptica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na sinku binti shete, kuarenta i sinku, diestres. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Djarason awo Nos TV ta presentá un programa nobo produsí na Kòrsou, kaminda nos ta bai konosé e boneriano i su desendientenan bibá na Kòrsou. Nos Orguyo, presentá pa Rignald Maduro. Awe un bia mas kombersando ku otro boneriano pa nos haña un tiki mas informashon kon su bida tabata na Boneiru i kon su bida ta aki na Kòrsou. Djarason awo, mitar di dies di anochi, Nos Orguyo na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitar di dies ku ripetishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag na Wega di Nummer om 20 over 8. Televidentenan ata nos atrobe tur djabièrnè anochi despues di wega di number binti pasá di ocho. Natuurlijk alleen op Nos TV te zien. E kanal netamente boneriano. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitar di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 por shento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano. I mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon. www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente, bon nochi. Bon bini den otro Dale Clave Bon Nochi. Na prome lugar danki pa ta sigui bo canal Netamente Boneriano Nos TV. Awe nochi nos tin otro invitado, otro artista Boneriano pura cepa esaki ta. Awe nos ta bay papia cu Juan Angela cu tin hopi di conta nos pasobra e tambe tin un trayectoria basta largo pa den den farandula. Juan, bon nochi. Bon nochi Giovanni, bon nochi na bo televidente tambe. Masha danki mes pa e privilegio cu mi por sinta den e stoel di artistanan. Great, great. Juan, bo mester sa, danki pa a acepta nos invitacion, danki pa drop in un rato cerca nos, nos ta aprecia un mundo. Manera semper, Juan, from scratch, laga nos cuminsa, conta nos. Ami a nace den e bario di Antriol, anto einanan mi ta tin privilegio cu den bario ta tin varios caminda cu ta tin banda tabata toca, anto Nan tabata train eigenlijk den nos den nos bisindario anto mi a gusta masha ku muziek. Anto na edat di ocho pa nuebe añanan ei mi welo tabata tin un stal den kura ke sa kria su kabritunan. Anto el a fayesé anto nos a kue e esei hasié ami ku mi primonan ku un par di amigo di bario nos a hasié nos esenario di banda di bleki. Tur merdia ruman bati bleki, bisiñanan ta rabia ku nos. Anto mi ta tin suerte ku Evaristo Chong tabata biba djis pegá einan mes. Anto pa kol mi tabata frei mi ruman muhé, dus e tabata scout mi. Anto den un di e bianan el a manda sembel kibrá di e banda ke ta toka den kampana ke menda einan kos a bira real mes. Sí, anto despues el a Invitá mi pa ban Norte Saliña kuné kaminda e tabata ensayá ayanan ku Galligan Combo promé. Pegá ku kaminda antes bo tata por sierto tabata tin Cartagena Snack. No sa si bo sa na unda. Sí, awel pegá einan nan tin un kas bèrdè. Anto mi sa bai ku Chong, Chong ta toka piano anto mi ta mantené ritmo. Einan nan mishi ku mi Prome instrumentnan ta toka tur e parti di ritmo riba e instrumentnan di Galligan Combo. Ta kora Castro, Orlo Milan, Sabin Bass, diferente kantante sa bin Jam ku nos merdianan asina. Ki aña esei ta ta? Esei tabata promé ku 82. Mi ta kere den 80, 81 ni. Ok. Paso 82 mi ta tin e privilegio di a bai ku mi sua ku tabata doño di e banda despues ku el a sali Galligan Combo. El a bin lanta su mes banda, establesé e banda den Antriol na kas di kasá di mi mama. Anto e Einan el a lanta Chong and Company, anto mi tabata prome instrumentdrager p'e. Pero hopi bia ora ke ta na kas ami kuné e ta sinta ku kuarta òf kitara anto laga mi kanta. Anto na 82 tabata tin festival di tumba den Gabichi Ranch, mi tabata presente einan, Chong nan a toka komo den Showtime. Señora defunto Carmen Gulo a sali reina di tumba. Ah, ok. Anto den banda no ta tin ningun hende ku por a alkansá e tononan haltunan ei. Anto ami ta den forma di wega durante dia ami ku Chon nos a nos a pasa e kantika. Anto mi ta kòrda tabata tin pasobra e tempu ainda no ta tin festival di tumba hubenil dus no ta tin mucha ta kanta dus den parada hubenil mi ta kòrda somehow nan a train e tumba sin mi sa pasobra Normal semper mi ta ei na ensayo pero mi no sa ta ki ora nan a train e tumba ganador. Net tegenover di caminda ta Cultimara, Benny's Bar, no sa si bo ta acorda ei. Si, si. Einan nan, nan a conta cuater, hisa coro, buta bai. Chon a lanta for tras di su piano duna mi mic. Gewoon, m'a vries pa un rato, bo sa no. Mi dico mi canta. Einan m'a basha tumba. Ta kere por ta mi mi tabata e prome mucha kisas ku a kanta den parada di karnaval anto m'a kosechá basta éksito paso despues di esei semper e banda tabata bai Cartagena Snack bo tata mes tabata un di e sponsor grandinan di e banda anto mi tabata bai duna presentashonnan m'a toka henter karnaval eigenlijk m'a kanta henter karnaval tur e paradanan ku mi sua su banda anto mi ta kòrda despues di karnaval El a bai ku mi na kaminda web tabata ta un tempu pegá ku Napa ei. Einan nan tabata ta ofisina di Bopec. Anto nos a bai seka Glen Coffee ku nan tabata ke pa mi lo a bai Glen and Friends òf ta Greg and Friends. No sa presis kon e banda tabata yama e tempu ei. Pero mi mama ku ta pia abou bisa ocho homber no ta bai Rincon. Dòkter Chano tambe ta ke pa mi bai pa nos lanta banda pero Mi mama bisa no, mi no ta bai bai Rincon. Okay. So Glenn and Friends e tempo ei tabata e banda mas grandi di Boneiru, mas popular ke men di. Pa ami lo tabata great si fe tempo ei lo mi por a bai. Komo músiko? Komo kantante. Komo kantante? Si, si, si. Ok. Pasobra einanan ainda mi tabata kanta so. Anto despues di karnaval mi a pasa pa bai toka kampana, tur loke ta perkushon den banda. Na 84 bo bira timbalero. Sí, ora ke yega e festival di tumba hubenil ei, nunka mi no hasi chon e pregunta kon bin e no a laga mi bai partisipá den tumba hubenil siendo ke sa ku mi tabata dominá e arte di kantamentu di tumba ei hopi bon. Por a traha un tumba pa bo, bo bai kuné òf no? Komprendé? Sí, sí, pero ya. Anto e timbalero dje banda, e yama Cedric Angila, el a fayesé aña pasá segun mi, Anto e ta un diver. Dus e ta kaba traha mitar di seis te p'e ke yega Antriol pa 30 hopi lat. Dus e ora ei Chong bisa mi dor ke sa ku mi ta dominá tur instrumentnan. Ey, take care di e timbal wardando Cedric yega. Pero Hector Bart ku ta tata di Olvin, mi a toka kuné promé ku Olvin. Ku mi a toka ku Olvin. Anto Despues di e promé ensayo, Hector Bart di ku Chong tende ki Chiki ta keda toka timbal. Anto si boso kit'é fi djei-nanan, bo tin ku buska un kongero tambe. Asina mi a keda toka ku e banda, pasobra e banda Chong ta tin Chong and Company, despues dia nos a bai festival di tumba ya e tabata La Renovacion kaba. La Re, ah si, ok. Si, el a bira La Renovacion. Despues di esei ora Chong mes a bandoná e banda, e banda sigui, el a bira Friends ku John den Boef, Emmanuel Libeer ku Franklin Martes. So Franklin Martes eigenlijk for di Grupo Candela el a bin Special Sound, despues Special Sound a bira Chong and Company. I tempu di Special Sound nan ta train pegá ku mi kas, anto komo ku mi ta tin ambishon pa bira un timbalero, Wilson Frans tabata mi role model. Mi ta bai wak kiko Wilson Frans ta hasi anochi. Merdia, bati bleki bai dreiru man. Tempu, tempu bon ta tin basta banda e tempu ei, Juan. Si, si. Boneiru ta ta. Hopi biaha mi ta splika hendenan a lo largo di mi kasi cuarenta años, otro aña ya ta cuarenta aña den farándula, mi a experiencia diferente piek di farándula di Boneiru. Anto foral ora di carnaval mi ta corda tin biaha si mi tin suerte cu nos banda ta un di e promenan, mi ta Keda den stadion pa mira tur e bandanan tabata bin pasa rond di veld bin para un ta tin hopi mi ta kora tin Pichon and Company ku La Renovacion ta tin Glenn and Friends ta tin Cariñoso ta tin Idolos ta tin un banda ku yama Habakuk mi kora defuntu Boysie Cooks nan ki Meneer Jacobs nan ki tabata si nan ta dal bon tambe den parada at least sinku banda anto mi homber por ehempel el a traha na un kaminda ku den media. I el a laga mi wak diferente karnaval di e tempunan ei pa bo rekordá. Karnaval por ehèmpel ta sali kaminda hoy en dia ta Kooiman. Ta parada grandi ruman. Ami mes a toka ku Chon, mi ta kòrda ta La Renovashon esei ta ta òf ta Chon Company. El a sali kaminda ta Harbor Village. Nos tabata mei mei den marcha. Ora ku bo hisa bo kara na un radio emisora riba e kaya ei, bo ta mira kabesa bai. Trei kara patras, e rabo ainda bo no ta mir'é, ke men di grandi mes, e koe a lora na misi playa na e kabes, despues el a pega, nan bistra asi, basta maniobra pa e e karnaval por a move. Pasobra ta tin gruponan grandi manera ta kòrda e tempu ei Sal Company ta bini, Bopec, Web, anto tur ku hopi hende, hopi hende mes. Karnaval tabata grandi aki riba na e tempunan ei, Imagina bo. Tremendo pianista tambe, Juan Angela. Na nos wak aki noventa, ochenta i seis bo a bira pianista. Si. Ofisialmente. Ofisialmente si. Kon kon esei bai? Dor ku normal e banda di Chong ta trin, anto mi sa por ehempel Chong ta tin dos banda, e ta tin e banda grandi Chong and Company, anto e ta tin su entertainment band tambe ke ta toka na Zeezicht ku diferente otro lugarnan mas. Anto patras semper ami ta laga e E sunset a bri, di modo ku mi por konektá e waya di koriente, horta shòt, pasobra asina ku Chong bai toka, mi ruman muhé tambe ta bin na kas di mi mama, sos ta biba pegá e bandanan mes. Anto ami ta bai bai mishi ku tur e instrumento, piano. Anto despues di esei mi a, e banda di Chong a stòp di eksistí, el a bira Chong and Company, otro maneho. Anto einan mi tabata drummer, anto Mi a bai les ku un señora italiano ku yama Elena Bizzarini. Tres les mi bai. Mi a un buki seke dje. Kasualmente un aña pasá mi a bolbe bestel e buki, mi tin e bukinan. Anto mi a sinta saka tur e akordnan, bo sa. Saka tur tur e balornan, mi a saka e akordnan, train, mi tabata train. So mi a kumpra un piano Casio chikitu nei serka Franklin. Train, train, train na kas. Anto un biaha mi a bisa John den boek, bo sa e guy pianista ku boso tin su dedonan ta stijf. Bo ke pa mi bin un bia, bin un bia parti den dia, anto nos ta pasa e piesanan, anto abo ta tuma bo desishon. Asina mi a bai train den un solo un dia, nos a pasa full e repertoir. Anto John di ku mi entende ki awor ki abo ta pianista, anto e guy keyboard player, e guy pianista ta bira keyboard player, nos tin dos keyboard player. Ok. Pero e banda ta toka hopi, e tabata. Cuando abo ta tin e tempo igual? Por ta ku 26 o 17 aña, 18 aña. Ok, ok, ok. Si, anto Ainanan mi a toka un toka so ki banda bo sa no. Pasobra pa kasualidat Nel Nel Piar tabata Nel Piar ta a bin wak happy hour ke kos ei. Anto e di ku mi ey mi mi mester un pianista na Rincon. Mi di kuné pero mi no tin outo mi no tin nada. E di no wori mi mes ta bin playa bin wak lef ku bo nos ta bai asina ei. No bai Nine Star tabata e banda di Nine Star. Si Nine Star tabata e banda na ochenta i Na 86 ni. 86, ok. Nos a bai Nine Star. E banda ei mes a bira drama, mas despues el a bira drama musical, Ok. orkesta drama, tur eseinan. Ok, ok. Anto mi a toka ku nan karnaval tambe masha dushi mes. Nos a bai tumba. Despues di tumba Nine Star a bira drama, pero nan tabata toka comeback kuné. Anto mi no gusta e ambiente di bailadores No, asina, no, ok. no ta mi kos. Ami ta merenguero mi ta ku zouk. Te awor. Ka seco, ke tu bai se. Ke tu bai. Ke tu bai se. Pero bo a toca cu Glenn Frez. Si, si. Basta rato tambe, basta, basta aña, toch? Si, mi a toca casi Vasco nan cuater aña. Anto promé ki esei mi a yuda nan hopi aña. E e e motibu ku mi a yuda Glenn and Friends asina tantu ta ku eigenlijk ta Jua a bin pidi mi pa tres toká. Anto ya Chai a gusta ku mi estilo, mi di ku mi banda tin 36 aña mi ke toka yega 40 aña. Mi di kuné Chai pero mi gusta kore kaminda di Rincon pasobra e kaminda di su mes no tin nada di problema kuné pero e usuarionan ta kore hopi iresponsabel. Anto mi ta traha pa mi mes anto mi tin outo personal ta outo di mi negoshi mi ta kore kuné. Anto Mi ta gusta e ambiente di bailadores tampoco, pero mi ta bai haci mi best pa bosan. Mi a dura cuater aña cu nan, yega cuarenta aña precies, anto Chai a stop y ora mi tambe a stop. So pa mi Glenn Friends ta Chai. Na 86 bo bira pianista, Si. na 87 ya bo a aregla un tumba caba. Si, si, esey ta cu Nine Stars. Ok. E cantante tabata Hubert, Hubert Cecilia. E ta un kantante ku tempu di special song ta kanta un tumba ku kisas hendenan di den e tempu ei ta kòrda djaka den karnaval. E ta djaka den karnaval, djaka ta kume keshi ku tur e Anto Hubert ta bin buska mi, e ta tin un Volkswagen. Pero banda ta cuminsa train mitar y ocho, pero nos tin cu sali ongeveer seis or pasa, pasobra ta cuarenta so e auto ta core, bo comprende? Ta basta nos ta dura pa nos yega Rincon. Ora di bin playa ta otro otro un cosa atrobe pasobra e no por duna ningun hende lef pasobra ta nos dos so, sino na e cerito di Aruac e auto subi riba, bo comprende? Anto eynanan E aña ei mi a traha mi promé areglo pa Nine Star. Kua ta e promé tumba ku bo a kanta? Na 94 bo a kanta e promé tumba, no? Si, si, 94 mi a kanta un tumba ku yama Sigui Move. Komo mi drenta festival di tumba komo kantante, normal mi ta traha e parti musikal pa e tumbanan. Anto mi tabata traha hopi ku Johnny Vlijt. Anto tin bia nos ta inscribí sinku tumba na e gewoon inscribí nan sin tin tumba sin tin ni nada despues anto Johnny tabata biba den Antriol einan mes dus hopi fácil pa nos yega na otro anto na 94 ku Imas Johnny a duna mi un tumba e di ku mi traha riba esaki pa mi. Pero Johnny tabata duna mi libertad di haci tur cos ke letranan ke men di m'a mira su malchi ongeveer con e ta skirbi. Anto ora ke tumba ta cla m'a yam'é mi si Johnny bo tumba ta cla. E di bo por buta e den un tono cu abo mes laga bisa si imagina bo abo ta bay tumba abo lo abo lo cant'é. Digo ne awel bo mi a pone asina. Anto ora di inscripcion. Despues, ora ku inskripshon a sera, mi a tende mi nòmber kai den e kui. Paisa ke Johnny, bo por hasibi e koi sua. E di, no, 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 ta abo ta bai guera ki koi. Asina nos a bai ku Imas, nos a den stadion e Rincon mi a debutá. Anto ami ku mi kasá, tur kos a bai bon ku nos tumbanan. Anto mi a bai dal un sòpi, despues mi di mi ta bai paso Tiri tabata imbatibel e anochi, Robert Sances tambe bon komo primer finalista. Ta saliendo asina ki mi tende nan a menciona mi nomber como a sali na di cinco lugar. Lo a subi stage. Despues Law Boy a sali na di di cuater, Johnny na di tres. Asina nos a sigui traha. Su siguiente aña mi a bay cu London Company. Anto eynan mi a scribi mi mes tumba. Tambe bay bon, nos sali na di cuater. Anto e di tres aña mi a traha Bati Bo Man Aplaudie, tabata un teamwork. Agora un tres di januari sinta na mi cas na Noord Saliña, nos a sinta bo y garage, ami, Dwight, Jairo Everts, Angelo, Wanga, Riley Molina. Riley ta biba na Corsou pero e tabata tey. Nos tur ey, si mi ta ekivoca Shendel Beaumont tambe tabata tey. Nos tabata manera un seis pun shete na ey nos a sinta traha riba e cos ey. Despues e Dwight di, ey mi ta trae areglo, e ku Elvis a hasi nan kos. Anto mi a aserká Semio, anto nos a but'é. Tabata un aña ku despues di basta aña ku festival di tumba tabata na Rincon, el a bin bèk playa. Kos grandi, Stadion di Playa tabata hopi banda partisipá, karnaval mes tabata tremendo. Nos ta tin e suerte, e privilegio grandi ku Demetri Frans tabata ta ei ku ekiponan di Thunder and Lightning ke men di nos a strika kaya hopi bon e Bati bo tempo. man i aplaudié, bo sali rei tumbe e aña na 96. 96, si. 96. Nos tin e. Nos tin esei shonnan, laga nos ban wak e ratu. dos, bati bo man, soya, soya, soya bo. Kopi pasenshi no sa warda riba dje. Si tentashon ta difísil pa resistí. Ora mi tumba kuminsá zona mi pueblo. Bati bo man i yuda animá. Bo aportashon bo no a ki lubidá. Ku animo nos den selebrá. Te marcha yega. Bati bo man i aplaudié na aña 1996. Magic Song. Korekto, Sí. korekto. Laga nos wak, e ora ei despues djeinan, kiko a pasa Juan? Kiko a pasa despues djeinan? So, bo a sali rei tumba dos bia toch? Sí, dos bia mi a sali rei di tumba. Komo kompositor kuater bia pasobra mi Mi yu homber tambe sali rei di tumba grandi, just 2014. 2017 Luigi Molina tambe a bai ku un komposishon di nos gana. Na tur dies bia mi a mi tabata tin algu di haber ku e tumba ganador di Boneiru. Sea komo areglista, tokadó, kesei. Anto den hubenil tambe, tambe mi a gana ku mi yu homber mes, Joeny Molina, Marvin, Marvin mi a traha. Tres aña siguí mi tabata tin areglo ganador di hubenil komo tokadó dos bia, sinku bia ne komo e banda ka gana festival di tumba. Ok. Bo a toka ku gaitas tambe, no? Si, gaitas nos a kuminsá na 88, meneer Gregory Goedgedrag, Krioyo Kids. Mi ta kòrda mi tabata toka den un grupo di meneer Gregory ku yama Shiribana ku ta hendenan mas grandi. Yo di ku mi bin mi tin un par di mucha aki mi nan nan ta toka gaitas. Pero ora ku mi a yega loke ku nan ta toka e tabata leu fi gaitas. Pero. Kon kon asina? Ke men di e sla di kuarta no ta sla di di gaitas e tambora tampoco no ta sla di nan tabata nan tabata hasi algo pero m'a sinti mi manera un pirata ke a drenta un un kamber di tesoro kada un di e muchanan ke tabata un tesoro riba su mes anto tremendo anto m'a kuminsá mustra nan kon e sla di kuarta mester ta por ehempel Tamara Molina tabata un di e mihó. Toca doi cuartonan cu ta tin te ainda. Anto e parti ritmo cu tambe mi a mustra na e tambora. Nos a subi caya anto te ora mi a pidi Nacho Albertus cu mi tabata tocando cune na hotel pa e yuda nos cu bas pasobra nos ta toca cu e bas gewoon riba keyboard. Cedric Soliano tabata hacié. Segun el a haci cu Magic Song no? Si, si. Anto e ora cu Nacho bin Cedric a bay tuma e partituranan di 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 brass kiko nei. So nos a toca concierto den Jeugdhuis Jong Bonaire, anto Scarlet Flower Shop, Boutique Vita a gusta nan a pidi nos bin caya e ora ei. Asina nos a bay caya na 88. Te ainda e banda t'ei. Casualmente dia 21 aki mi ta suppose di toca atrobe despues di hopi aña mi ta bay toca gaitas cu nan. Anto mi ta seria tambe e e parti di gaita. Si, bo ta seria e capitulo ey. Capitulo ey. Shownan, nos ta papiando cu Juan Angel a masha gezellig mes, e tin hopi cos di conta nos. Nos ta bay cu un djisi, nos ta bay cu un corte comercial. Keda cu nos. Ey, Loke ku Mi tin problema ku mi wowonan amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Òptika Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 8815, WhatsApp 795 8815. Optica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Djarason awo Nos TV ta presentá un programa nobo produsí na Kòrsou, kaminda nos ta bai konosé e boneriano i su desendientenan bibá na Kòrsou. Nos Orguyo, presentá pa Rignald Maduro. Awe un bia mas kombersando ku otro boneriano pa nos haña un tiki mas informashon kon su bida tabata na Boneiru i kon su bida ta aki na Kòrsou. Djarason awo, mitar di dies di anochi, Nos Orguyo na Nos TV, e kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitar di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag na Wega die nummer om 20 over 8. Televidentenan a ta nos atrobe tur djabièrnè anochi despues di wega di number 20 pasá di ocho. Natuurlijk alleen op Nos TV te zien. E kanal netamente Boneriano. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitar di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Ya ta mas ku un aña ku nos ta bibando den un normal nobo. Tapa boka, disinfektá man, tene distansia i mas importante bakuná. Tur esaki pa yuda frena e pandemia ku mundu kompleto ta pasando den. Nos deseo ta pa bai bèk na un Boneiru kaminda nos por risibí bishita atrobe di turistanan pa asina nos ekonomia por drai atrobe, pa nos por brasa un ser kerí i duna e kayente humano i mas importante ta den kompania di nos famianan manera kustumbrá. P'esei, usa bo tapaboka i bai bakuná. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den Dale Clave awe nochi nos ta papiando cu Juan Angela cu un trayectoria basta largo tin hopi di conta nos. Nos a kaba ku gaita, nos a kaba papia di gaita. Konta nos di Imas, pasobra orkesta Imas tambe tabata un kos serio. Nos a kuminsá na ochenta i nuebe ku Imas. E tempu mi tabata toka na hotel ku meneer Robbie Swinkels, un persona ku a influenshá mi forma di toka enormemente. Chong tabata basisschool, meneer Swinkels tabata voorgezet. Anto el a bisa mi, ey, tin un banda ta train na Gabichi Ranch, pero nan no tin pianista. What about si bo bai yuda nan? Paso e ta un banda grandi, musiconan bon, e ta e ta bon pa bo desaroyo. Digo mi, ok, nos a bai, nos a train eyanan, anto mi a toca cu e prome formacion di Imas cu tabata tin, ami na piano, Olvin Bart keyboard, Tico Wanga bas. Ritmo tabata James Kroon, Rishi Mercera ku Russell Osefa. E parti bras tabata Monty de Jong ku Riley Molina ku Ronnie Adelina. Front tabata Yonchi. Den promé nan ya tabata ta tin Lucy Diaz tambe bin un par di tempu, anto despues a bin Johnny Vlijt. Nos a strika kaya na un nivel altu. Hopi bon bandanan di Kòrsou nos toka hopi tempu ei ku doble, tur e banda grandinan ku bin nos tabata toka ku nan. Kuantu tempu bo a keda ku. I mas mi keda dos periodo, pasobra e promé e promé periodo mi bo sa e tempunan ei bo ta bai toka bo no ta traha duidelijk afspraak. Anto ami tabata un hende ku ta traha den hotel komo pianista ke kos ei bo ta gana bo sèn einan anto banda grandinan na Boneiru ta mas bien ta koe fòni ku ei ta bo no ta bo no ta kobra anto Einanan tabata tin diferensha di opinion paso si mi haña oranan extra na hotel mi ta keda toke mi ta yega toka lat keseinan anto el a bai di tal manera ku a yega un kaminda ku nan a bisa mi mi no mester bin i mas mas esei a sosode riba un djamars ya pa djabièrnè mes nan a bisa mi pianista ku nan a buta mester bai Sint Maarten bai traha pa mi bol bin tene piano pa nan te ora ke bin bek. Anto despues di mas o menos un aña y mei na mas o menos mi a James a bin cerca mi a di cu mi tin un cambio di constelacion Olvin por ehempel ta na Boneiru mas el a bay Corsou Riley a bay Corsou anto mi a busca dos dominicano pa bras un colombiano tambe pa sax Mi di ku nan, Wèl bon, si hendenan ta bini, nan tin un salaris, nan mi sikiera mitar di e salaris ta bini pa toka pa bo santo. E ora ei mi a toka ku nan te 94 ora ku banda no a sigui mas. Pero den e periodo, den e di dos periodo pasobra ta tin promé nos a kuminsá ku Imas, despues nan a bira Orkesta Imas, anto ami a toka Bandon Imas. Bandon i mas ta ku. Bandon i mas? Sí, Bandon i mas tabata move. Tur wikènt nos tabata tin na Club Ara Amistad, kaminda ta Cruzada na Antrioles di señor Rafael Santana. Sí, korekto. Anto djadumingu nos ta toka sea na Chaparral òf na na Lac. Anto einanan nos a haña oportunidat di bai Venezuela. Nos a bai La Guaira, nos a duna dos presentashon einanan masha eksitoso mes. Nan tabata ke p'e banda bin bek pa bai Caracas ku Maracaibo, pero ya ta net na momento ku James a disidí ku e ta bai bira polítiko, anto tabata un eskoho ku ta moeilijk pa sigui ku Imas, dus e ora ei Imas a bin stòp. Ok, ok. Interesante pa nos sa, Juan, e tempu a nos bisa di Chong and Company ei, anto ku e tempu di Imas ei. Un komparashon di e, laga nos bisa di di e farándula òf di e e kaya manera ta bisa. Bo sa ta dos dos periodo distinto pero tur dos tabata bon. Pasobra tempu di Chong and Company nos tabata toka hopi fiesta di kas, ta tempu nan einan ta fiesta di kas, ta DJ, ta banda ta boni. Anto kaminda ta den laman ei. Prome ku sèn dòlernan ke bini, nos tabata toka hopi bia, mi ta kòrda vários bia pa luna Chong su bandanan sa toka fiesta einan ku Ramacoco Disco di señor Meno Nicolas. Tabata un periodo bon, nos ta toka den hotelnan tambe, anto Chong di mes tin diferente banda ke men pa ami semper Farandula di Boneiru tabata bibu pasobra mi ta toka den mas ku un banda, dus bo ta move. Tokando tur weekend? Si, anto i mas tambe tempu i mas nos ta move tur weekend, tantu e i mas original komo Bandon i mas. Bandon i mas si tabata mes, hopi toka mes. Obsession Band. Obsession Band a bin na despues ku mi a sali Rei di Tumba na 96. Nos tabata forma parti di e grupo ku a bai reforsá Magic Sound pa karnaval, ami, Dwight, Joel Angel. Jairo Evers semper ta un hende hopi yegá na mi persona dor di nos involvimentu den gaitas. Anto semper e ta e tabata kana huntu ku mi. Anto e ora ei despues di karnaval bo sa Despues di un periodo asina vibrante, tantu moveshon, ta na kas mi hombo, mi a realisa ey pero ta un banda chikí nos ta, Joel ta toka drum, Dwight ta toka keyboard, ami ta toka piano, Jairo ta toka bass, bira man yama Jairo, nan di no, el a bai Nikiboko bai buska Dwight. Yama na kas di Dwight, nan di no, e ku Jairo a kaba sali. Ku ta telefòn bo a tende pitamentu di la importa. Nan tres, Jairo, Dwight ku Joel a yega. Nan di, Homber, ruman, gana i sigui toka, ba lanta un banda no. Mi di ku nan, mi tin un par di kos pero no ta sufisiente. Anto nos ta ku e instrumentonan di kor sin permit, lanta nos kos bai hotel bai toka, ruman. Nos a kuminsá komo entertainment band, despues el a desaroyá. Ora Jairo ku Joel mes a bai Aruba, nan a bai Eco. Ami ku Dwight so a keda, pero despues e banda bira, den prinsipio nos a tin Dennis, nos tres so, strika, kaya, rabia. Despues e banda a bira un tiki mas grandi, nos a keda move tur weekend. Un bon eksperensha, Session tabata bon eksperensha, pero pa ami ku tabata esun di mas edat den nan, kombiná ku trabou el a bira muchu hopi, anto na 99 Ta e aña ku mi a bai traha mi kas, mi bisa nan ku mi mi ta stòp. Enton e ora e rumannan Leoneta ke keda dirigí e banda nan hasié hopi bon. I te ku ora ku nan a vris e banda. So e banda a kibra. Si, e kibra. E banda nan a kibra. E tei. Si, e tei, e tei. Bo toka ku Lòmp tambe? Si. Den e periodo ku mi a disidí di ku mi no ta sigui mas ku Obsession ei, ora mi ta tin un luna den mi kas mi pèrdè trabou debí ku Efektonan di e orkan Lenny a yega Boneiru kibra Green Parrot Restaurant kaminda mi ta kòrda bo stan ku Glenn Lopez nan ki tokando. E anto e ora ei mi mester a bai traha otro kaminda anto mi mi tempu pa toka den banda tabata limitá. Anto Lòm tabata e tempu ei hasi instalashon di airco ke kuné el a bin hasi kuné na mi kas parti elektróniko di mi kas el a hasi nan anto el di ku mi ey mi tin un banda mi ta toka tur djobièrnè. Pero mester un pianista. Digo mi tin mi mes banda den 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 partnership ta ta moeilijk pa mi baila ka nan. Pero mi ta bai wak ku trabou pasobra dor di trabou mi por toka. Ora ei mi ta tin un un bon gerente general ku yama Gonzalo Torres el a bisa mi no mi ta regel ku tur djabièrnè bo por traha te tres or pa bo bai hasi bo parti toka mi pasobra mi ta ripara Ora ku bo toka bo ta kontentu pero ora ku bo no ta toka bo ta e gai mas masha ferfelu mes pa deal kuné aki den. Anto asina nos a toka na Plaza Hotel hopi tempu ami ku Lom ku Russel Josefa ku Tico Wanga. Si bo mira Tico Wanga ku mi ku papa nos nos a pasa hopi banda hunto igual ku Riley tambe ta dos di e basistanan ku mi a traha hopi kuné den mi bida. Ok. Laga nos wak aki. Si, Glenn and Friends, bo a yuda Glenn and Friends basta. Tessa Fessa. Si. Tessa Fessa ta un banda tambe, bo sa e, mi ta haña e idea ei hopi bon hinká den otro e sistema. E banda, e banda ta tokando hopi ketu pai, no? Si, si. Ta p'esei mi ta bisa bo, ami ta un hende ku durante kuarenta aña semper mi a toka den banda ku toka hopi. Tin, paso kiko ta mi mi forma di influenshá un banda no toka loke ku bo gusta, loke toka loke merkado ta eksigí. Anto na momento ku e mesun djasabra ku mi mester a toka mi ultimo toká ku Glenn and Friends, Mi a bai Matty's Place pasobra mi gusta cuminda na Surinam, semper mi bida. Anto Matty bisa mi, ey mi tin un banda, mi sta e pianista. Mi di, ok, mi ta bin. Anto na 2017 nos a cuminsa cu Tessa Fessa, atrobe mi bisa gay, nan a bisa mi prome cu nan ta bay toca merengue, merengue ta mi cos, ami ta merenguero mi ta, y nan ta bay toca piesanan di Kasaf, ta mi bida. Juan Luis Guerra cu Kasaf ta mi cos. Anto mi gusta muziek Surinameño tambe. Anto e ora ei ami ta ta bai hopi kaminda tabata duna les di salsa ku bachata na MC bai wak nan. Anto mi a bisa nan rumannan wak si nos toka salsa ku bachata tambe nos ta atrae otro un grupo mas banda di e grupo di enfoke ku nos tin ku ta e surinameonan biba na Boneiru. Anto n'e momento ku nos a lant'é ta tin bosan mes ku ta son. Anto bo tin e otro bandanan ku ta toka ritmo kumina. Dus e e grupo ei di ongeveer bo por bisa e di di muziek di eighties nei no tabata tei mes. Anto Tessa Fessa a fit precies e ideanan. Si anto for di awor aki nos ta otro aña nos ta hasi sinku aña di mes nos ta keda un aña sin toka debí na e pandemia, pero for di nos prome toká no ofisial ku tabata den febrüari na aña 2017, te ku ora ku korona a para farándula te su fesa normal, minimal nos toka kuater bia pa luna. Pa un banda di e size ei ta ta tur bon ku tin. Manera e luna di òktober nos a toka tres, awor aki ku kosnan a abri bèk, anto novèmber nos a toka seis. Marginal. Enton nos tin reservacion pa 6 den december si tur cos mag di bay door. Si, sigur. Sigur, sigur. Nos tin ambiente di Tessa Festa pa boso a mira tambe, shonan. Ta tremendo banda. Ami personalmente mi gusta e banda. Ta un banda hopi alegre. Sigur sigur ta buta bon ambiente ban wak e. Tessa Festa, tremendo banda, tremendo ambiente nan ta buta sigur sigur. Juan konta nos di bo eksperenshanan pafó di Boneiru tokando. Pafó di Boneiru primeramente ku Kor Flor i Koromoto ku mi a yuda hopi. Ketu bai ora por mi mi sa bai yuda nan, ta bo ta toka gradisí Dios. Nos a bai Aruba ku nan, a duna vários presentashon ayanan nan. Anto tempu di Obsession nos a graba un piesa, mi sa si bo sa di dje, Bello. Bello, Bello, Bello. Sí, sí. Bello iba nos Kòrsou vários bia, nos toka kaminda ta Kokomo hoy en dia. E tempu ya ta na Varssenbaai. Watson ba, ah ok. Sí, nos tabata bai pa, hopi bia pa Radio Tropical e tempu ei. Anto un lugá tambe ku tabata manda buska nos konstant tabata Landhuis Brievengat. Tin bia mi ta traha, ora ku mi ta traha den horeca, un kos muilik pa bo kombiná ku farándula. E banda ta bai Kòrsou pa wikènt, pero ami ta bai djabièrnè tardi. Bin bek djasabra mi ta bin traha atardi bolbe bai Kòrsou bai toka atrobe. Imagina bo. Si. Tanto di mes tin e biahe ku mi a realisa pa Venezuela tambe ku tabata un eksperensha hopi grandi. Traha ayanan, por ehèmpel nos a bai James gusta traha ku Dimitri Frans ki men di e banda hasi un bon presentashon ayanan. E. E intencion tabata ta pa e banda sigui bai Venezuela of nan tabata ke paso nos a toca pa e cadena Meliá anto nan tin diferente hotel na na Venezuela e tempo ei anto nan tabata ke pa nos a bai bek pero ya manera nos splica James a drenta den politica anto E banda graba na Venezuela tambe toch? Nos a graba live na Venezuela pero e e otro grabacion a tuma lugar na na Republica Dominicana. Anto nos a graba unu na Kòrsou. Esun na Kòrsou ei sierto de kantikanan nan a reprodusí nan na Republica Dominicana pero tempu di e grabashon ku a tuma lugá den studio di Remy Juliet ami ku Riley nos a areglá un piesa di Pedro Polanco un dominicano ku tabata kose kinan. E kantika yama Lucha di Amor. Tamara Tilman a kant'é e tempu ei. Pies a dominá kaya, sigur sali number un seis pa shete siman nan e akinan. El a move bon, nos ta tin e kantika Dushi Boneiru di defunto Guido Solis. Bini aki pa nos baila i gosa. Esei tambe a zona bon. Tu eres el amor, tin un gai dominicano yama Jose a grab'é ku nos e tempu ei. Anto despues Olvin Bart a grab'é di nobo na na Republica Dominicana. Ok, ok. Promé ku nos, pasobra ora ta yegando, promé ku nos sera, Juan, masha lihe mes. Sí, sí. Promé ku nos sera tòg, Mi ke sa e bo highlight di tempu ya, nos a bisa di tempu di di Chong Nei bini, bo highlight e miyon kos ku bo pasa den den tempu di Imas Nei bini, anto awor aki. Bon Chong pa mi tabata un periodo di un desaroyo rapido riba instrumentnan, anto hopi libertat, anto highlight pa mi sigur ta ku ora ku mi a bai toka timbal bo sa. E festival di Tumba Vinil pa mi cu Chong tabata esey anto y mas naturalmente nos biahe pa Venezuela tabata e hoogtepunt anto mi ta considera como a yega e blafon mes di farandula di Boneiru dia cu ami cu mi yu homber sali rey di tumba. Ah si, na 2004, si, si, conta nos e experiencia ey. Bo sa experiencia ey tabata E banda ku a bira Krioyo Band, nan tabata un grupo di gospel. Enton Raul Piar ta toka piano. Mi ta kòrda un yanüari mi a mira e banda nan a toka un parada di un parada religioso. Enton mi di ku mi kasá ku ta un hende ku foi 88 te awe a kompañá mi huntu nos ta tur kos, tur kos nos ta hasi. Anto e mi di kuné e banda aki ta zona bon so. Ta puntra nan si nan ta bai festival di tumba pa nos bai kaya ke banda aki. E di no ta kos religioso. Mi di kuné no no mi bai kas. Despues un dia di ku mi ey Riley ta ifo nan. Riley ta bin seka mi e di ku mi Raul pa motibu di skol no por toka si mi por toka. Nan a pensa pa bai ku DJ ku Marv e tempu no e ta DJ ainda. Ta bai ku Marv anto ku Gerrit. Komo kantante. Kantante hubenil. Hubenil, Mi di kuné warda mi ta bai papia ku mi kasá. Kasá di ku mi bon. Mi di kuné ta bon nos ta bai. E di bo tin tumba? Mi di kuné si mi tin tumba. Ta tin nada. Ta tin nada ruman. Sheto Riley a bin serka mi, mi ke mende tumba pa mi yu hòmber 2004 mi no ta tin nada. Mi bai paden anto tempu mi ta gusta dal mi bakar di coke no. Mi di ku mi kasá tene ke mi a komprometé mi mes ku Riley ku mi tin un tumba pa guera pero mi no tin nada. Mi pasa man ku e mi bòt riba kar di coke mi kola mi di kuné ora mi ta kla mi ta sali fi den mi kamber di muzik pasobra mi ta tin mi tin un kamber di muzik na mi kas ku mi tabata biba den dje ora mi ta aden yu hende mag di drenta. No tin mag di drenta pa bon stroba mi hasi mi kos. Mi a traha di shete pa nuebe ongeveer e tumba di guera ku tabata kla. Despues mi a inspirashon mi a traha esun di mi mes. Ora to mi a laga mi kasá ku mi yu mi dos yunan su siguiente dia bin keur pasobra ta asina nos ta traha. Laga nan kanta koro nan a gusta. Despues mi a yama e ruman hòmber di Golda ku ta mi kasá. E yama Pete Cecilia tambe a yega di traha tumba ganador. E prome tumba ganador di di Tiri, Ambiente Cayente Cayente ta composicion di Miswa. Pete Cecilia. Den Rey, e composicion Den Rey cu Ibi Mercera gana cune, tambe ta composicion di Miswa. Dus eigenlijk den famia nos ta dorna di musico, cantante cu tur esey anto e ora ey Ora mi bai ensayo Garrick a dal bon, enton mi puntra Riley, Riley what about bo san compaña mi den tumba? E di no no, Juvenilson nos ta bai, mi por haña banda, mi ta semper mi deseo ta pa bai ku por ehempel Happy Band, mi gusta nan nan kolo, nan di nan ta bai, mi yama Glenn and Friends tampoco, nan di nan ta bai. Anto mi a bai trabou, anto Shaba Meyer puntra mi, e guy ku traha na Young Bonaire. Young Bonaire, si. E toka barí pa Tutti Frutti. Korekto, si. E di ku mi, Wancho konta ke tumba. Mi di ku ne, Shaba, tristesa homber, mi tin tumba, mi tin banda. E di, warda mi ta yama Adechi. Eigenlijk mi ta kere a bai pasobra mi ta bisa Ice Band ta toka dje bon ei, kiko nei. Pero atrobe un grupo talentoso nan tabata ta. Adechi yama mi, Wan. Bin Rincon nos tin nos tin lugar pa bo bai ku nos. Nan ami so a bai ku nan. Kada un ensayo tabata un jump in ruman. Ami tin ku wanga ku Gaffy Vlijt a mi a pidi nan ku si mi por bin ku e dos musikonan ke mi ora skana yega tur hende ku tin nada di hasi den e area kaminda banda ta tren ta bai pafó pa bai baile e jump in. E ora ku mi yega JC Herrera kaminda e festival a tuma lugar. Ora ku mi yu hòmber a gana kaba den hubenil, anto bo sa e aña ei ta un kos hopi ku ta difísil pa bo por igual'é pasobra el a sosodé den Antias, Antias no ta bin mas, ta hopi kos tin sosodé pa Antias bini bèk. Anto no ta tin hopi partisipante tampoco, anochi den e festival ku amo a gana ta shete hende ta tin. Ke men mi yu a gana den Trempan promé ku diesdos ora anochi amo a gana, ke men el a sosodé riba e mesun dia. Anto normal festival di tumbanan si tin dos participante mes e ta bula un or nan ki bai si si dus e tabata algo historico. Sigur sigur. Ora di carnaval mi un homber no ke canta ruman na Rincon ata mi den carnaval a hal'e na su orena y despues ora ke cuminsa canta e e cosa dale ke la gara loke ke tin ku hasi en ke stop y canta pa nos drenta ku ku e parti di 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 mambo ruman tabata un periodo dushi si. Great great. Sí. Great. Bo, bo, bo traha jingle tambe, no? Sí, nos a traha varios jingle. Tempo di um, Obsession mes nos a traha varios jingle. Anto ku mi yòmber tambe um, nos a traha nan. Bo sa tin ora bo ta hasi trabounan pa gewoon traha un kos pa un organisashon, bo no ta ni kòrda riba dje. Anto despues el a bisa mi, por ehèmpel e último ku nos ta traha ta esun di e team song di e programa Beko. Djasabra mi ainda bo por skuch'é. Mi mes a lubidá riba e konai boso hopi bia bo ta hasi ku nan anto dor ku bo ta bezig hasiendo diferente otro kos tambe ku no ta muzik tambe bo ta lubidá riba e konai. Mi tin hopi kos ku mi a hasi laga bisa mi tin hopi grabashon hopi video ku tur eseinan pero resientemente mi a muda di kas ku ami ku mi kasá nos a traha nos kas pero despues nos a kumpra kas di suegra kiko nan renob'é anto Henter mi archief ta pará den container di plastic nee sin sin a echt. Harma mi kamber di muzik, pasobra aki nos tin dos kamber di muzik, un na kas di Gerrit, anto amo a kumpra henter un setup nobo, pero e koi tin un par di luna pará sin ku mi arm'é. Pasobra di mes teso feso tambe kuminsá move, nos ta train extra ku e banda, ku e men di e ta bai, e ta bayendo. Well, nos ora yega, lamentablemente. Pa ultimo Juan, kòrtiku, bo ki bo plannan pa futuro ta? Bon, pa ora aki mi ke, mi ta spera ku Dios duna mi forsa, bida i salú pa nos yega februari aki mes pa 40 aña den farándula. No tin selebrashon si dor di covid. Anto mi mi ta look forward tambe pa mei pa e selebrashon di sinku aña Teso Festa. Nos ta, e plannan ta pa graba. Paso mi ke pa nos yega Surinam ku Hulanda. Esei ta e lokenan ku nos tin pensa. Por ehempel, un di nos kantantenan prinsipal no ta ku nos mas. El a bai biba Hulanda, anto el a hasi su kontaktonan, pero grabashon nos tin mester pa nos por. Ke mester di kos nobo nobo. Si, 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 si. Of nos por. Bo sa ta trahando riba dje kaba? No, awor aki no, ora aña bolto. Ok. Ora aña bolto, paso, por ehempel tumba ku e reconocimento ku mi a haña na aña 2020 ei, mi a sera e episodio di tumba, dus awor aki mi ta bai focus ku e banda Teso Feso so. Nos a logra ku e banda ta tokando tur siman vast na un un establecimento, esei tabata un di nos metanan. Anto awor otro aña nos ta bai konsentrá riba saka produkshon. Esei ta nos trabou. Wak mi ta yama bo hopi hopi danki di a drop in cerca nos. Anto manera nos ta bisa semper no, que sigue los éxitos. Danki igualmente, pa mi tabata un honor grandi di por a sinta kinanan. Di mes ta gradisi tur hende ku di un un of otro forma a kontribuí ku mi karera ku mi por a kasi yegando a kuarenta aki. Anto despues di esei nos ta wak kuantu aña mas. Salud ta permití nos bai. Esta, esei ta bon. Danki, te otro siman ku Dios ke.